Musambu maja adi tshiambu bualu wakaya kuambulukila kaja to mukala wakaja ne kubuku. Lelu maja kaja to mukala musambu kena udi mua kabuya wili mpuku wa mutumba. Mutumba lua mpulu muishi. Abu mutumba katshinyi lufu kadi mene bakumbaja kubajanga mbanganyi. Bantu wetu wayaya bantu ndinwambila ne lakabobu bua se tshinayi bamfumo tshinayi mutumba katshinyi lufu ndivu dia mutshiki nditamba ne divuku. mfofo misumbu. Lelu bantu aba bafofo misumbu. Muna Pierre wakumbwe, kangu Pierre abakabata kaye wakumva. Mwana mutumba wakumva zibangu, mwakala lelu mwakambila tutu. Kuli watatu kulaji tulu, shebu mutumba tatu wewe kulaji. Ndiye baba nunga na bamba, bantu bamba numbo lugengo kachayi. Jalelu lugengo ewu mbafu, abetu lugengo ufafa. Lugengo mutombe kamali wali, yeyi aba munyi mutumbo kutegale. Nengaba munyi bazajeyi, tabu wa moza. Yaya numbo kumana bena kwetu. Yeyi, banga batulelwe umlelwe umbafofo. Amakasama bimantu umbafofo. Bulowa wakatolola. Bulowa kutolola mwanene. Bazalayi bakabwela mwetu. Tabu wa moza, yino abilane chilumbwa chinga chaka dinako. Bazalayi bakaloba chishime. Bantu bafwile lelo makalele. Bantu baba bafwile nenkwasa. Wata wa mfumu kena kusomba munda mwele. Lwa mwele mashikwene mwa kusomba. Kwena mwa kufika ngutwanjira samunjira. Oui, bana bamwena Kasai bonso tudi tunuela mioyo tudi bajadika ni nwakumuna binjijimbi mushindu tudi basomba tudi mu madilu tudila mukalenga abe wetu mufuila ku Bruxelles nanku tudi apa ni mwanetu André Mukeba udi ni message a kufila kudi bena Kasai tudi tuele menji ni binjijimbi ebi nu nubimuna to ni kukananga pa njila wa butatanda nanku tudi mu tshinyongo pelu bua lufu lua mukalenga abe ndinganji kufila diyi kudi mwanetu mwanetu André udi ni diyi udi mua kutangila kudi tshiamua bua kuambila bana betu bonso badi ni lumu ni badi kabayi ni lumu lua lufu elu. Yo twasakidila makubakuba wetu bua kumpesha occasion eu bua kumpala kuela bana bonso ba Kasai musanga ntete twasakidila bua aba bakutusamba mu dijimija anyi mu lufu lua wetu ni wabu bonso udi babikila mu dina dia Alphonse Kanubantu badi bamumanyi biabo bavua bamubikila Ali bakuabu bamubikila Karinchi. Nunku bua kumpala nkanyinganyinga aku kadi ku mutshima. Buibidi budi bua se badi kwetu bonso mbamanya wakulwenda muimpe tshibi wakubaja. Kadi kumputu kuvoyeku nkulwendu. Kadi pinye kachene kulwendu to ukajuya ukamu ikubaja. Mwenu kwamba ni meselabe kano bantu kachene netu to wakufu. Badi kwetu tatu badi baki ni mama. Ndi mumanya ni badi ne kanyinga.